Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, ada yang aneh nih ame pare ondel-ondel, ngapa ye? Ada yang joget uget-uget katanya, hahaha. Nih cek aja videonya teman-teman. Lah, ono kok jogetnya begono ye? Ngapa sih bang? Lah iya, nah bocah ngapa joget uget-uget begitu ya? Lah iya ya, lah bocah ngapa ya jogetnya begitu? Ajrut-ajrutan kayak batu kepanasan. Ada apaan sih bang? Ramanya rame bener. Oh no, ada bocah keremian kayaknya jogetnya begono. Zaman sekarang mah kagak usah kaget, lihat aja no di aplikasi TokTok. Kalau timbangan uget-uget gitu mah banyak di sono, lihat aja dah. Udah bubar-bubar ah, jangan ditontonin, tak makin kesenangan dia. Oh iya, mendingan balik aja dah ah. Udah pada bubar-bubar. Pulang, pulang, nih, pulang, pulang, gak usah ditontonin. Pulang. Lah iya ya, ngapain jadi nonton ginian ya? Ah, ayo mendingan pulang ya. Tuh, ayo udah telat pulang gara-gara gitu tambah telat nih. Ah, dimarahin dah, ayo dah. Ah, ayo teman-teman pulang, pulang, pulang.